Petite considération. Je commence à comprendre, petit à petit, cette soudaine passion que j'ai pour le Japon. Elle n'est pas si soudaine que ça, car elle est née pendant les années 80. Elle est restée là, en moi. J'ai vu à l'époque tous les films de Kurosawa. On écoutait les Yellow Magic Orchestra, les plastiques et la musique électro-japonaise. J'écoute toujours la musique électro-minimale japonaise. Je l'adore. L'amour que j'ai envers l'architecture, la forme, l'espace, est tout à coup beaucoup plus net. J'ai découvert, par exemple, que Carlo Scarpa était passionné lui aussi par le Japon. Je comprends maintenant pourquoi j'aime visiter le Tombeau-Brilon. J'y respire le Japon et la beauté, car dans la culture japonaise, la beauté est prédominante. C'est peut-être la recherche de la beauté comme artiste qui me détourne à nouveau envers cette culture. Je ne pense pas m'habiller comme une geisha. Par contre, je sens un plaisir si juste quand je mange avec mes bâtons chinois. J'aime infiniment le thé de qualité. J'aime les céramiques japonaises et j'applique depuis des années la gestualité du layering pour nettoyer mon visage et mon corps. Quand on découvre le Japon, on comprend le vide. On comprend comment se remplit le vide, ce que le vide remplit. On se rend compte qu'en Occident, nous avons une autre façon de percevoir les espaces et que nous ne savons pas trop comment les remplir. En effet, on peut le remarquer à l'intérieur de nos habitations, si pleines d'objets, de maroquinerie, de chinoiseries, qui forment un méli-mélo sans harmonie et sans goût. Je le trouve tout à fait décevant et très ennuyeux à voir. En conclusion, on peut dire que ce qui nous passionne est déjà en nous. Il suffit de bien le chercher, lentement, attentivement, par la lecture, l'observation. Peut-être que nos ongles qui ne cessent de pousser ne sont pas faites pour creuser la terre ou pour grimper les arbres. Elles sont peut-être utiles à gratter la surface des choses pour découvrir ce qui se cache à l'intérieur, ce que l'on ne voit pas, la profondeur, la connaissance.